meresé tur honor, tur gloria nos ta duna bo mente, Señor. Tur adorashon ta di bo, Dios. Tur alabansa p'e tremendo bon Dios ku bo ta. Mi ta alabá bo i mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Nos ta deklará awe mente bo grasia, Señor. Yes. You are the only one. No tin niun manera Dios. There's none like Jehovah. Jehovah Jireh. Jehovah Shalom. Jehovah Shammah. Jehovah Adonai. Jehovah the great I am. Mi ta alabá bo, Señor. Tur adorashon ta di bo, tur alabansa di bo, Dios. Mi ta bo tambe we mente ruman bin. So we mente tema ta e poder di e palabra di Dios. Bo ta experiencia ku palabra di Dios inspira no ta bolbe bek bashi. Oh Dios, awe meinda papia Señor. You're so deserving, Lord. Bo ta reina soberano, Dios. Oh Dios. Yes, God. Oh Señor, bo meresé. Oh, you only one. Ya eres deserve. Bo meresé, oh Dios, tur adorashon, tur alabansa, Señor, sea na bo awor i den tur siglo di siglo. Yes, God. Oh, Spirit living God, Spirit di Dios move den lugar ki awe mente, Señor. Ku ken ku drenta den por eksperenshá e poder di bo palabra. Nos ta kla, oh Dios. Nos oren ta habrí. Nos kurason, alma i ser ta kla pa awe mente, oh Dios. Bo palabra ku no ta bolbe bashí. Give him praise, yes, God. Yes, God. Damos alabá bo, Señor. I riba dushi mainta aki, djasabra 12 di òktober aña 2024, den nòmber dje úniko Dios berdadero, e gran Dios, e gran Elohim, Jehová, E gran Yahweh, e Dios di diosnan, Señor di señor, Rey di reynan, Esun cu a crea tur cos, Esun cu a papia loke tin a bini existencia. Ta tambe Jehová den tur su dimension i tur su nombernan, e Dios eterno, e Dios omnipotente, e Dios cu sa tur cos, cu ta hacié omnisciente, e Dios presente cu bo por hui for dje ta tur caminda, e Dios omnipresente. Ma e Dios eterno i mescos cu eterno su amor eterno, su gracia, e Dios di tur misericordia, e Dios di pasenshi, e Dios di compasion, e Dios poderoso den bataya, Jehová nos proveedor. Jehová nos Sanador, Jehová esun ku ora e papia kos ta sosodé, esun ku ora e papia su palabra no ta bolbe bèk bashí. Den nòmber di e Dios di diosnan, esun ku ora el a ordená bientunan silensio nan a tende su bos, el a papia loke tin bira eksistensia. Jehová ku e papia pas lo bo tin pas, ora e papia goso lo bo tin goso, Ora e reprendé skuridat, lus lo tin di bin. Ora e reprendé demonio, tin di bai. E Dios ku tur kos ta obedesé su bos. Den e nòmber di Dios, Yahweh Main, e úniko Dios, esun poderoso den bataya, o esun ku a konfundí ehérsitonan, esun ku a papia triunfo i viktoria i su pueblo ta tin viktoria den guera i batayanan. Esun ke papia kosnan bon den bo bida, Yahweh Main. Esun ke papia bendishon. Liberashon, pordon, salbashon, Su grasia, Su restorashon awe meinta. Su ke papia libertat den bo bida awe meinta. Den e nòmber di Jesucristo nos Señor. E nòmber riba tur nòmber. E no e palabra ku tabata na prinsipio tabata ku Dios i tabata Dios i ta Dios. Ku a bira karne habita meimei di nos, nos i remere unigénito Yu di Dios yen di grasia. Ora Dios ta enkarná. Bin den parsementu di karni di piká i komo ofrenda pa piká, pa drama su sanger entregá su bida i paga e debe di piká ku ta morto eterno, i di e forma ei kumpra nos salbashon pa tur ku kere den dje no bai pèrdè na bida eterno. Den nòmber dje Spiritu Santu e Konsolador primintí na nos. Duná na nos, ku ta hasi diferensha marká den nos. Mene apòstel Pablo a bisa ku Kristu por habitá den boso i boso wòrdu yená ku poder pa medio dje presensha di Kristu den e ser interior, ku nos por komprondé huntu ku tur e santunan e altura, e anchura, e profundidat Dje amor di Dios e wòrdu yená ku plenitut di Dios. N'esun ku ta poderoso pa hasi tur kos den nos, pa nos i atraves di nos. Ku nos por pidi òf pensa, na dje sea dominio, majestat, alabansa den tur siglo di siglo. Amèn. Felis meinta, pueblo di Dios. Felis meinta, Kòrsou. Felis meinta, skuchadónan dje Palabra di Dios for di tur parti di mundu. Ku e Dios ku ta bendishoná esnan ku ta busk'é. Ku e Dios ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Ku e Dios di tur grasia. E Dios ku a bisa boso lo buska mi haña mi. E Dios ku a bisa boso lo mi permití boso haña mi. Esun ku a bisa esun ku ta bin mester kòrda, mester rekonosé, mester sa Ku Dios ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Dios bendisha bo búskeda awe mainta. Dios yena bo bashí awe mainta i bira den bo e fuente ku ta brota bida eterno. Ku Dios papia awe mainta salud na bo enfermo den e nòmber di Hesus. Nos tin nuebor i binti minuut awe mainta. Bo ta sintonisando e diferensha robodial. Bo ta sintonisando awe mainta Radio Delta. 92.7 FM, transmitiendo frecuencia modulada 92.7 MHz, mi mainta aki. Dios bendiciona bo, mi ruman. Bo ta siguiendo pagina di Ministerio Ora di Poder. E movimento di momento. E movimento caminda tur hende ta bon bini. Pasobra Spiritu di Dios ta distingui persona. Algo evitaba el Señor papia na bo, pasobra tin un palabra pa bo, mi mainta. Bo ta siguiendo pagina di YouTube Ora di Poder. Ta invita bo pa like e pagina aki, follow e pagina aki, primi e bell pa kada bia nos bai live bo wordo avisa pa bo no perde nada dje palabra poderoso di Dios pasobra un bia mas palabra di hende ta bai ku biento, palabra di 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 promesa di hende por faya. Pero e Señor a hura ku e palabra ku sali di su boka no ta bolbe bèk bashí serka dje, sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é. Yahweh mente mi ke bisa bo, Señor ke papia naba den e gran tema, e poder di e palabra di ora Dios papia kos den bo bida. I ora Dios papia atraves su sirbidónan den su Palabra, ora e papia su Palabra, e poder di su Palabra skirbí, ke ta papia, hende ta tende, i hòmbernan inspirá ta skibi. I ora Dios papia direktamente den bo kurason, den bo alma, den bo ser, obviamente, Dios bendishoná bo. Mi ta bo sirbidó evangelista, predikador Aisha Licenia, obviamente, kompañá pa. Nos rumannan ministradónan, intersesornan di orashon, ku awe mende ka hasi orashon pa bo, pues ke ke pidi Dios papia un palabra. Pasobra Señor papia un palabra so den bo bida. Ta mi orashon ku awe meinta, Dios usa nan. E unshon di Spiritu di Dios ku a papia na apòstelnan, profetanan i otronan, revelá nan ki pa bisa na e pueblo di Dios. Ku awe meinta Dios usa nan pa papia na bo. P'esei awe meinta, Dios no mester di un palabra. Dios no awe meinta, bo ke pa Señor papia salud. Señor, si Señor bisa, bo ta kurá, ruman, bo ta kurá. Si Jehová bisa, si Jehová Dios bisa awe meinta, bo ta liber, bo ta liber. Se bisa awe meinta, te aki bientunan silensio nan lo kalma. Se bisa we meinta, Demonio kita bo man fo'i mi yu. E demonio tin kita su man. Oh, e papia un, ora el a bisa paralítiko, Lanta ku e bo kamna i kamna, el a kamna. Awe meinta bo tin hende tur kos ta paralisá. Ta bo salud, bo bida, bo goso ta paralisá, bo soñonan. Pero awe si ku e papia movimentu den bo bida. E ke papia movementu den bo bida i si Señor papi'é, e kos ta sosodé. Tene ku bo ke Señor papia salud. Tene bo ke Señor papia konsuelo awe mainta den e nòmber di Hesus. P'esei no duda pa yama si bo ta kere. Bo sa ke Hesus a bisa un bia? E di, Mi no mira fe asina grandi. Bo sa dikon? E hòmber aki bisa, Señor, papia un palabra so i mi sirbidó lo ta kurá. Entonces bo fe ta grandi. Si bo fe ta grandi, obviamente yama e numbernan di fe. Bisa, ruman, papia, mi mester di un palabra. Bisa Señor papia ki si ta salud, bisa Señor papia salud den mi bida obviamente. Si ta tormentanan ku tin bo hogando, bisa Señor kalma e tormenta, papia kalmo Dios. Si ta problema matrimonial, bisa Señor kambia awa ki den biña, papia Señor. O si ta obviamente bo tin mester di forsa pa vense debilidad, rasgo di karakter, mi sa kiko ta. Bisa Señor papi'é. Si papia poder den bo bida obviamente, si papia victoria, lo bo tin victoria. Oh, mara nos bo tin e fe pa kere Dios. Loke ta para entre milagro y cosa maravilloso ta falta di fe. Pues Jesus a puntra, ora mi bira mea fe riba cara di tera. Pero fe ta mas cu un palabra, fe ta un accion. Awe mester ke papia na bo. Tin un enfermo awe ke papia salud na bo. I enta ku bo bai si ke saserdote awe meinta, lo mi papia salud na bo, mustra bo mes. Tin hende awe mester di un konsuelo ku bo bai na e lugá ku mi ta manda bo awe, e ta papia bai. Pasobra nos ta papia, nos no ta papia si Señor no manda nos. Bai na e lugá di konsuelo awe meinta. Bai na e sala di transformashon, abo di transformashon. Abo mara na kadena, na rasgo di karakter, bo sa bo tin, bo no kier ta asina aki, pero bo ta luchando ku debilidat, bisio, forma di pensa, forma, bo mesun ke ta hende ku bo ta aki. Bisa, Señor, kambia mi. Awe ke papia un hende nobo den bo bida, bo ke bin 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 eksperenshá we meinta real e poder di e palabra, e palabra papiá di Dios i e poder di su palabra. Pasobra el a papia ku hòmbernan inspirá i nan a papia. P'esei esaki ta su palabra we meinta, mi ke bo eksperenshá poder di su palabra. Oh Dios, mi sa ku awe mi tin manifestá. Mi sa ku obviamente bo tin molestia. P'esei, pa tur ku esnan deskonsolá, obviamente ku Dios konsolá bo ku su palabra di konsuelo, konsolá bo obviamente. Pa un tumbá abou ku e palabra di Dios ta lanta, lanta bo obviamente. Bin tende su palabra, ruman. Un biaha mas obviamente e movimento aki no ta pa miembronan di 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 niun iglesia partikular. Ta e tou ku Dios bisa tur hende ta bon bini. Pasobra bibe nos bareranan di religion ta stroba hende di yega na evangelio. Ma ripitio bibe un dje mayor obstakulo pa evangelio di salbashon yega na tur hende ta bareranan di religion. E Señor a yama nos den e tempu aki pa atraves di media predica e evangelio na tur tribu, lenga, pueblo, pensamentu, ideologia, afiliashon, kreensia. En fin, evangelio si ta unu, e ta eterno, e no ta kambia. Ta p'esei nos predica na evangelio Cristo i e krusifiká. E apostel Pablo ku hende no por hustifiká lan di Dios sino e hustisia ku ta bini di Dios, e poder di Dios pa salba, pa duna sernan falibel di su propio hustisia, di su santidat, di su perfekshon i pone den nan su espiritu. Pa obra un bida di transformashon i santifikashon te na su binida. Oh Señor, awe mi na bo palabra. Oh pa bo awe meinta selebrando ku Dios bendishoná bo. Mi risibí un palabra awe meinta di felisitashon. Mi risibí un palabra di ánimo awe mi na e nòmber di Hesus. Mi ta invitá bo. Oh pa bo awe meinta ku situashon ta hopi difísil, bo ta den un tormenta difísil. Bientu ta kontrario, ola ta supla, ruman, emoshonalmente, den bo matrimonio, den bo finansa, den bo relashon ku Dios. Awe ke papia bida nobo, ke papia viktoria, e ke bisa bientunan silensio, e ke na bo pas. Tin un den soledat, depreshon, awe ke papia salud na bo. Tin un enfermo, Dios ke papia awe. Awe ke bo eksperensha ku e Palabra di Dios no ta bolbe bek bashí. E balor di e Palabra di Dios, e balor di e Palabra ku sa for dje boka di Dios. Ku Dios bendishoná bo. Ke bo por spera awe meinta? For dje awor mi ta invitá bo pues pa segun bo ta skucha prepará pa bo tei. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Gosieweg pa Marinier Kazerne. E meinta abrí pa tur hende un biaha mas atrobe. Bo mester niun afiliashon religioso. Esaki no ta pa un club di católico of club di adventista of club di di pentecostal of club di di metodista, baptista, testigo di Jehová. Ta un movimento di momento predica evangelio eterno pa cua. Tur hende ta bon bini. Bo mester ta miembro. Bo mester dis yega y Señor, bo ta parti famia di Dios. Awe Dios bendiciona bo. Dios warda bo awe mente. Awe tin un palabra pa bo. Tin un hende awe mente den un tristesa profundo. Awe Dios ke papia konsuelo na bo. I mi ta mi ta mi ta invita bo awe mente. Si bo no ta kere purba Dios, wak ku Dios ta fiel. Tin bia Dios ta invita nos pa challenge, pa desafi'é, pa yam'é afó. Awe mi ta invita un hende ku mester di un palabra di su Señor, kisas den bo salud, den bo famia, den bo finansa, kosnan ta kompliká òf emoshonal, mi mester tabata den kua tereno, pero abo ke Dios papia algu den bo bida, mi ke invita bo bin. Nos ke hasi orashon ku bo den e sala di poder di orashon. I nos mira Señor duna outoridat pa papia kos riba bida di hende i mira loke papia sosodé. Si bo no ta kere, bin prob'é awe mende ku Dios no ta fiel. Bin awe mira ku Dios no ta papia kambia sirkunstanshanan. Ku ora e bisa bientu silensio ku nan no ta tende. Ku ora e bisa ningun flecha formá kontra bo lo prosperá. Lo bo mira ku ningun flecha lo prosperá. Laga Señor papia na bo mente den e gran tema, E poder di e Palabra di Dios. E Palabra di Dios. I e Palabra sa for dje boka di Señor. Dios bendishoná bo. Kiko por spera bo mente for di awor? Tur hende ku bisa, Señor, papia na mi. Tur hende ku bo ke Dios papia salud. Tur hende ku ke Dios papia obviamente liberashon den su bida. Tur hende ku bisa Señor duna mi goso. Señor, pasobra su palabra, tur bia ku Dios e di mi palabra, tur bia ku el a papia, el a e di Lazaro lanta, el a lanta. E di ku un siegu haña bo bista, el a haña su bista. E di ku un bai Siloam, lo bo bin ta mira. Awe mente bin Siloam, lo bo bin ta mira, ruman. Pasobra Señor ta papia. E di, si bo bai, si bo hasi loke Señor bisa, Su palabra, e rason di kon hopi bia nos no ta mira e milagro, nos no ta hasi loke Señor bisa nos hasi. Awe di ku bo abo kansa i kargá, bai, mi ta papia na bo, bo ta haña pas pa bo alma. Bo ta haña trankilidat pa bo alma, pero bai kaminda mi a manda bo, tok bin serka mi. Di pa abo si bo kibrá manera e e e klei ka kibra, ka frakasá den su man. E di bai n'e kas di e alfarero, einan mi ta papia na e restorá bo. Si bo kere, bo bin, lo bo mira e gloria di Dios. Dikon tantu falta di fe? Ki ta stroba bo e meinta? No laga ningun prehuisio, ningun pensamentu, papiamentu di hende stroba bo, ruman. Laga Señor revelá Su mes na bo e meinta. Papia, o Dios, bo sirbidónan ta tende, Señor. Pero tin no kawe meinta, bo situashon finansiero ta kompliká. Bo ta den bientonan ta hopi kontrario den bo bida, den bo relashon, den bo matrimonio. Hasi, yama nos un telefòn i bisa su ruman, Señor, papia na mi. Reprendé skuridat, reprendé bashia aki, o Dios. Reprendé e tristesa aki, reprendé e depreshon aki, Señor. Kita e kos aki fo'i mi, kita e debilidat aki fo'i mi, Señor. O papia salbashon den mi awe, Dios. Papia fortalesa den mi. Papia speransa den mi awe meinta. Papia palabranan pa edifiká mi awe meinta. Ruman, si bo mester di un palabra awe ku ta hasi diferensha, for dje awor ke yama e dos mi tres, yama e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mi ke bo hasi plan bo ta na tempu pasobra e alabansa ta beta poderoso. Sòru bo ta pa dies or, ora e porta habri, so di drenta mi plenchinan ku alabansa. E Señor ta papia, di lo bo mira kosnan maravioso, ekselente awe meinta. Drenta e plenchi ku alabansa, ruman. Bin na tempu pa risibi dje alabansa, bo ta sumamente blessed. I awe meinta no bandona e sala aki sin nos invoká, sin nos yama. Pa Señor papia den bo bida sin invoca e presencia y bendicion di Dios riba bo. Papia bo e palabra bendiciona by the way ta papia cosnan bon, bendecir. Dios te bendiciona awe te papia cosnan bon den bo bida. E te papia pas awe meinta. E te papia drecha situacion. Scucha e alabansa aki. E te papia pas. E te cambia e atmosfera. E te bin reprende nubia scurnan. E te bisa ta basta. E te reprende tira cochi ke bin ta come y devora. E ta derotá bo enemigu, e ta bisa bo enemigunan awe bira bèk. O, den e nòmber di Hesus, Señor, nos ta kla pa maravia na bo meinta, o Dios. Riba tur kos bo ta kla pa papia salbashon. Deklará hende awe na bo fe a salba bo, Señor, salba hende awe meinta. Bo fe a sana bo. O sosodé ku bo segun bo ta kere. Danki Señor. Danki pa situashonnan drecha mi ta laba bo kaba Señor. Dios no duda pa yama awe mainda kuminsá yama ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti e dos numbernan pa wor aki. Miéntras mi ta bina bo awe mainta e aperitivo pa habri bo apetit pero segun bo ta skuch'é bo mester prepará. E ta prepará bo bon e palabra. Kimen segun bo ta skuch'é, segun bo ta si prepará pa bo tea bo mei, un bia mas mi tin gana na bo un abraso ruman. Awe mei ta sabi palabra di Dios ta ta hasi diferensha di bèrdat, ta hasi orashon ku bo i mira kos ta marviyoso pasa den bo bida den e nòmber di Hesus. O Dios nos ta alabá bo awe meinta. You are here, bo ta aki awe meinta, Señor. Mi ta meditá bo mei for di dos versíkulo. Señor, bo ta aki meimei di nos, i mi ta rekonosé bo presensia, Señor. I nos ta adorá, i nos ta alabá bo, Señor. Papia, o Dios, bo sirbidó ta tende. Revelá bo mes awe meinta, Señor. Ku e unshon di Spiritu Santu awe meinta, ku un kurason, Señor, hal'é serka pa tende bo palabra awe meinta. Awe meinta e gran tema e poder di e palabra di Dios. Lo bo sintié. Lo bo mira su efekto marká den bo bida. Tende ku awe Dios tin papia pas den bo bida. E tin papia reprendé soledat, depreshon. Awe ta bisa bo ta basta di yora. Awe ta bisa awor mi tin na bo bèk. Tin un ku ta bisa lanta riba. Tin un ku ta bisa bo ta kurá. Tin un ku ta bisa bo ta salbá. Tin un ku ta bisa bo por piká ta pordoná. Baña grasia den mi bista. Dios no ta papia kos robé. Ora e papia ta kosa edifikador. E ta bai lantu hende awe mainta. Nos ta den e buki di San Mateo kapítulo ocho. Un historia konosí, San Mateo kapítulo ocho, versíkulo ocho pa diestres. San Mateo kapítulo ocho, versíkulo ocho pa diestres. Hoy versíkulo sinku, San Mateo kapítulo ocho, versíkulo sinku. I ora el a drenta Kapernahum, un senturion a bini serka dje i a rog'é, bisando, Señor, mi sirbidó ta drumí paralisá na kas, i e tin hopi doló. Hesus a bis'é, Lo mi bin kur'é. Abo di sirbi e Dios ku ke kura, e Dios ku kambia bo sirkunstansianan. Esun ke bisa bo, Mi no tin plaser den bo sufrimentu, den bo doló, den bo lágrimanan. E di enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí, ma amo a bin pa bo tin bida abundante. Tur awa ku lo bo bebe lo bo bolbe haña set, ma e awa ku ami lo duna bo, nunka mas lo bo tin set. I el a bis'é, Lo mi bin kur'é. Ke mester ke pa bo sabe mainta ke ta interesá den bo kurashon total. Mi senturion a kontest'é bisa, Señor, mi no ta digno pa bo bin bou di mi dak. Tur hende ta sinti awe, Señor, mi meresé. Tin un debe mente, bo si, bo sa ku no ta bai iglesia, mi no ta bai e lugar pasobra mi ta sinti mi mi ta bon, mi tin hopi kos robes ta hasi, por ta mi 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 bida no ta agradá Dios. Awe mente mi ke pa bo sa, Hesus a bisa, esnan ku ta bon no mester di dòkter, ma esnan ku ta malu. E di mi no a bin pa esnan ku ta kere ku nan ta bon, ma a bin pa yama pekador na arepentimiento. P'esei di binse ka mi tur ku ta kansá i kargá. I e ministerio ta habrí pa tur hende, hende kansá i kargá, hende ku por a faya, ku ta sinti ku bo no ta digno, bo no meresé. Un hende ku un tempu kisas bo a bai bo iglesia, kualke iglesia, pero pasobra bo a faya, bo a sinti bo rechasá, ku bo no ta digno, wèlkòm na e movementu di momentu aki, ke mi ta mas ku bon bini. Mi di ku Señor, Mi no ta digno pa bo bin bou di mi dak. Ma skucha esaki, Ma djis papia un palabra i mi sirbidó lo ta kura. E hòmber di Señor, Mi no me papia un palabra so, ke mi e tabata sa ku e palabra di Dios tin poder. E tabata sa ku palabra di Dios ta Isaías 55, Señor a bisa, E palabra ku ta sali for di mi boka, Señor ta deklará, lo no bolbe bèk serka mi bashí, sin kumpli e propósito pa kual mi a mand'é. Isaías 55 djesun. Señor ta deklará di, E ora mi papia un palabra, ora mi papia, E palabra sali fo'i mi, e tin poder kreador, poder restaurador, poder pa kibra kadena, poder pa lanta, poder pa pordoná, poder pa salba, oh, poder pa kambia sirkunstansia, poder pa kalma tormentanan. E di e palabra ku sali di mi boka lo no bolbe bèk bashí serka mi sin kumpli e propósito pa kual ami a mand'é. E hòmber ki a kere di Señor, awèl, papia un palabra so. So m'a tende ku bo papia un palabra so, bientu no obedesé bo bos. Bo a bisa un gai, Bai Siloam, el a bin ta mira. Anto esei ta e kos, aktua riba e palabra di Dios. Awe meinda tin un hende ta bin su liberashon, su breakthrough. So ta bin papia su salud, su liberashon, pero bo tin di yega, bo tin di responde, bisa Señor mi ke tende, bin tende. P'esei fe ta bin di tendementu. E homber di di Señor, Papia un palabra so. Papia un palabra so, i mi sirbidó lo ta kurá. O Dios, sabe mende tin un hende ku si bo papia viktoria, Señor, lo obtené viktoria den su lucha, obviamente, o Dios. Papia viktoria den su bida, obviamente. Tin un Señor, obviamente, si bo papia salú, le ta salud. Tin un, si bo bisa bientunan silensio, cosa lo calma den su bida. Tin un, Señor, tur cosa paralisá, si bo bisa lanta riba cu e bo cami camna, cosa lo cuminsa move den su bida. Roban, si tabata e persona obviamente bin pa Señor papia na bo obviamente. E ke papia directamente na e nos ke haci oracion poderoso cu bo awe y mira Dios su palabra cumpli cabalmente. Oh Dios, bo ta keda meimei di nos. Thank you, Lord. E ta bisa e ora ei, E di pasobra ami ta un hòmber bou di outoridat, ku sòldá bou di mi mando, i mi ta bisa esun aki, Bai, i e ta bai, esun aya, Bini, i e ta bini. I mi esklabo hasi esaki, i e ta hasié. Dus e hòmber aki ta bisa, Señor, bo hasi, mi, mi, mi ta papia so hende ta hasi loke mi ta bisa, komo hende. Awor, Señor di, anto e ta bisa, wak, si ami mes komo hende ta papia na sòldá, na sirbidónan ta hasi, kuantu mas bo palabra, o Dios? Awor, ora Hesus a tende esaki, El a keda atmirá i a bisa esun ku tabata siguié, Di bèrdat mi ta bisa bo, mi no haña ningun hende na Israel ku un fe asina grandi. Fe ke men ku Dios ta papia. I bo tin e konvikshon loke Dios papia ta sosodé. Awe meinta, awe esaki ta fe. E hòmber di Señor papia un palabra so, bo mester bin pasobra e sa ku e palabra di Dios ta poderoso. El a tende Hesus papia na tormenta, papia na demonionan. El a tende Hesus papia na hendenan kibrá i nan wòrdu restourá. El a tende Hesus deklará hende liber, e sa. Awe mi invita bo tambe kere Dios su pa awe ki bisa bo bai Siloam e hende bin ta mira e di papia Señor awe Dios a bin papia den lugar aki di berdad. Mi no a mira un fe asina grandi. Mi ta bisa bo, boso ku hopi lo bin for di oriente i for di oksidente, i nan lo sinta na mesa huntu ku Abraham, Isak i Jakòb den e Reino. Hesus a bisa e senturion, Bai, i ku sosodé ku bo manera bo a kere. I e sirbidó a wòrdu kurá na e mesun ora ei. Kima e hòmber bai serka Hesus, tabata minsa ki ora tabata dje su nor. E di ku, Señor, papia un palabra so. Mi ta kere den e poder di bo palabra. Mi sa ku bo palabra tin poder pa rekonstruí, pa edifiká, pa sana, pa salba, pa restourá. Papia un palabra so, Señor, i mi sirkunstansha lo kambia. Mi sirbidó lo bira bon. Hesus di Hesus ne, Pastor di Hesus, Hesus ne, mi ta binse ka bo. Señor ku ne bo yu, bo sirbidó ta kurá, bo tin fe. Señor ku ne bo sirbidó ta kurá. I ora e yega kas, nan ta bisa, Fe Jesunor, bo sirbidó a kura. Esei ta fe awe meinta. Awe Señor ke papia na bo bida. Tin hende kibrá ku awe ke papia restorashon na bo. Tin hende desesperá ke papia speransa na bo awe meinta. Tin un sirbidó di Dios ku den pasado i den presente ta luchando ku debilidat, bisio, rasgo di karakter, debilidatnan, kosnan ku ta stroba bo di avansá. Awe ke bisa bo, bo ta mas ku vensedor. Loke Dios deklará lo sosodé den bo bida. Awe tin un enfermo ku su ke papia salú den bo bida. Bin pa Señor papia atraves di su sirbidónan awemente i atraves di su Palabra awemente. E poder di e Palabra di Dios i e poder di e Palabra di Dios atraves di su sirbidónan ku bisa, Señor, ata mi aki. Mi ta bisa, Señor, papia, bo sirbidó ta tende. Esei ta mi posishon promé ku mi habri mi boka tras dje mic aki por esaki, Señor, papia na mi. E ta papia na mi espíritu promé, despues mi ta papia na bo. I mi ta sigur ku e mensahero djawe meintu si tin un palabra. Awe mi ke invitá bo den e nòmber di Hesus. Tur hende ke un palabra. Bo den sirkunstansha, bo tambe tin malesa. Tin tormenta kisas, biña a kaba den bo kas, den bo yu. Biña a kaba den bo relashon. Desesperashon a drenta aden. Bo ta sinti ku tin demoño. Bo ta mará na kadenanan ku tin bo, bo no por lòs. Awe ke papi deklará libertat. Tin bisa, Señor, saka mi di e pos. Awe ke bisa bo, Sali, mi ruman. Awe tin hende tumbá abou ta bisa, Lanta riba. Tin un hende plecha, Señor ta bisa, Kita tur loke ta plech'é. Tin un ku awe Señor ta bisa, Kita bo man, e enemigu foi riba dje. Bo ta kere esei awe mainta? Si bo ta kere, si bo fe ta manera dje hòmber aki, un hende ku nunka no a bin promé, pero bo por identifiká ku algu di un palabra, bo sirkunstansha kabe. Sali bo bin awe, lo bo mira poder di Dios. I no bandona e sala aki si no stende bo man hasi orashon ku bo. I bo mira e poder di fe, poder di kere palabra di Dios. Tin hende ku obviamente niun bia bo min prome. Bo tin hopi di a ta tende invitashon, pero awe bo sirkunstansha di atenshon. Wanneer e hòmber ki su yu, su sirbidó ta malu, do bo ke Señor intervení, bo ke Señor papia. Bin a kaba den bo kas, den bo abo ku Señor papia. Bin, ruman. Tin ki ta bo wemente kar ku elkar winkel, kore for di Marinierkazerne, for di Gooseweg pa Marinierkazerne, of vise versa. Promé, si bo ta bin for di Gooseweg promé ku Marinierkazerne, tin dos katròl drenta bin aden. Lo bo risibí un bon bini, lo bo sinti bo na kas mes ora i lo bo sinti ku e presensia di Señor ta kinan. E Spiritu di Dios ta aki. E ke men Spiritu di Dios ta tin libertat, tin poder, tin manifestashon dje poder di Dios i Su Palabra. Dios bendishoná bo awe Papia un palabra, Señor. Papia, Señor. Papia salud den mi bida awe Papia salud den den un otro su Su situacion awemente. Papia pas, o Dios. Papia consuelo awemente. O Dios, declara hende liber awemente. Reprende scuridad. Reprende o trabao shushi contra algun di bo yunan, Señor. Papia fe awemente, o Dios. Basha bao tur prehuicio. Papia fe. Bisu hende awemente, fe. Fe ta acciona. Fe ta kere Dios. Nos ta alaba bo, Señor. O Dios bensha su palabra awe meinta. Tin un persona kisas ku Yes God. Segun bo ta prepara pa yega djis alabansa, mi ta sigur mi kiko tabata mente dos dumanan di orashon, tres bia ocho a bisa Señor papia. Bo mag bisa ruman den ki área di bo bida bo ke Señor papia awe meinta. Tin ku bisa Señor, Señor papia salud. Tin ku bisa Señor papia den bida mi yu awe meinta Señor. Tin ku bisa Señor papia na mi matrimonio kambia awa den biña. Tin un bisa, Señor, mi ta débil, mi no por mas. Papia fortalesa den mi awementa, Señor, pasobra bo palabra tin poder kreador. Tin un ku tur kos ta paralisá. Awe bisa, Señor, papia kosnan nobo den mi bida, Señor. Tin un bisa, Señor, awementa, Señor, deklará mi liber, o Dios. Papia kadenanan kibrá awemento, Dios. Deklará portanan habrí awemento, Dios. O, manera bo bisa Fáraon, laga mi pueblo bai, o Dios. Laga tur loke tin mi tene bai. Si bo ta e persona awemente, yama e numbernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, ocho seis nuebe. Bintiun sinkuenta. Mientras mi ta beliña, pasobra esas tur e no ta logra drenta awe meinta. Pero tiene ke bisa, Señor, kiko bo ke Señor papia? Kiko bo ke Señor bisa, Señor, papia salud? Kiko bisa, Señor, papia konsuelo? Tin un ku bisa, Señor, papia salbashon den mi bida. Y otro bisa papia victoria Señor. Tin un bisa obviamente Señor papia cambio den mi bida obviamente Señor. Tin un bisa Señor mustra mi oh Dios. Paso bo palabra no ta bolbe bek bashi oh Dios. Ora mami ta spero ya bo ta yegando caba bo no mes nada obviamente. Obviamente tin un hende un bia mas cu bo a tende cu abo Señor mi ke papia na bo. Pero bai na kas dje alfarero. Anto si bo rospondé den fe awe, si bo aktua riba e palabra, esaki ta fe, bo ta aktua, bo ta kere Dios, bin e kas dje alfarero awe. Señor lo papia kosnan grandi den bo bida, kosnan nobo, loke bo wowo no a mira, loke bo orea no a tende, e poder di e palabra di Dios. Papia, Señor. E palabra di Dios papia, i e palabra di Dios ku Dios a inspirá hende pa papia i skibi. Mi ta bilia na Wemeyden na tres bia ocho. Sero dos, Un hende bisa, Señor, papia. Kiko bo ke Dios papia den bo bida awe mainta? Dis bisa mi bo nomber, bisa, Señor, papia whatever, mi ta skibi bo nomber di bo petishon awe mainta. Si ta sanashon, si ta liberashon, si ta porta habrí, yama awe mainta tres bia ocho sero dos sero live, e nan bisa, Señor, manera tiene den públiko, bo sa tin esnan ka bai den sekreto serka Hesus. I esei ta e numbernan privá awe mainta. Tres bia ocho sera un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Ma tin e grupo ku a yega gewoon mei mei di Hesus den e multitut. Manera muher di, Señor, si mi touch e zòm di su bistilo mi ta saná. E Señor ta papia. Señor di vigor a sali fo'i mi. Poder a sali fo'i mi. I ora e papia poder ta sali i a penetrá den bida dje muher aki, i el a wòrdu saná. Señor papia sanashon. Awe tin un ke públiko bisa, Señor, papia liberashon. Papia na mi yu. Papia na mi finansa. Papia na e bientunan. Papia salbashon. Papia viktoria, Señor. Papia liberashon. Ken bo ta awe meinta? Bai live e ora e tres bia ocho sero dos sero sero. I hende lo ta resando pa bo meinta tres bia ocho sero dos tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. No duda pa yama bo mei esaki ta fe. Bo ta yama ku fe den konvikshon ku Señor ta skucha bo petishon awe meinta. Bon dia ruman. Alo bon dia Aisha Bon dia mi Ritenia ta ruman. Elaine Densi mi kier a pidi Dios sana mi Di e doló tan grandi ku tin den mi kurason tokante mi yu, Oh. Richel Maria. Atenshon, awe Señor a tende. El a tende bo Señor, e yu ku ta pidi awe meinta, sana su doló. O Dios, mi si bo papia un palabra so, lo e ta saná. Papia un palabra, Señor. Manera e hòmber ki ku fe a bisa, Señor, papia un palabra den bida di mi sirbidó, lo e ta saná. Awe papia den bida. Papia, Señor, na e yu di Elaine. Sana su doló. Papia sanashon den dje su bida awe meinta, Señor. Do it, Lord. Pa bo nòmber su ta glorifiká. Ken mas? Ruman, bon dia. Bon dia, ruman. Mi pidi Señor sigui mantené mi fe a su milager den mi bida. Sana mi ruman ku ta drumí den hospital tambe. Dios benshoná bo. Señor a tene awe meinta, Señor. E ruman ki di bo tene, oh Dios. Felis meinta, bon dia mi ruman. Bon dia Dòkter Rijssel, mi ke pidi Dios sanashon pa henter famia Sommer. Oh Dios awe meinta papia sanashon den e famia ki oh Dios. Oh awe meinta Señor di un bia mas e di Señor papia un palabra so. Pero mi ta invitá boso bin n'e kas di alfarero, pasobra den e kas awe si lo ta bai papia. I na final, no bandoná e sala sin nos reuní den e sala kaminda Señor ta papia. Oh, kere Dios, lo bo mira kos maravioso. Si, tres bia ocho sero dos sero sero. Oh, Señor, mi sa hende ta keriendo den bo awe meinta. I bo palabra lo no bolbe bèk bashí. Ruman, bon dia. Bon dia. Mi ke pidi un orashon pa mi salú. Kon ta bo nomber? Miluska. Miluska? Rinoska, Rinoska. Rinoska. Señor obviamente hopi ta pidiendo bo papia salud den nan bida, oh Dios. I den pasado di berdad hopi a busca bo. Pero cuanto bia bo bisa hende, nan picanan ta pordona. Bo a wòrdu salbá, i despues dje salbashon a bin, sanashon a bin. I riba tur kos pidi Dios, O Señor, salba mi, pordona mi, laba mi, limpia mi, forma mi, Señor. Ruman, bon dia. Bon dia, Aisha ta ku Dalila Florentina. Mi ta yama Señor danki pa tur kos ke ta hasiendo pa mi, pa mi tres yunan i mi ñetu. Ki bo ke pidi Dios awe en bente pa hasi pa bo? Ki bo ke Dios papia den bo bida awe mente, ruman? Pa e duna, duna, duna tur lokual ku ta rondó di mi. Obviamente, Señor, proveé. O Dios, obviamente, proveé. Ken mas? Awe ke papia den bo bida, si, wak, pero si bo por yega, no keda sin yega. Un bia mas, sin fe ta imposibel agradá Dios. Ken a henda mira? Hendenan ka bai serka Hesus ku a kere. Ta nan a nan break. Ta p'esei hopi di di nos, mi ta ripiti e, lo no mira nada pasobra bo no ta kere, bo no tin fe. Fe ta un akshon di fe. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia pastor, ta ku señora Felida. Bon dia mi ruman, felis meinta, Dios bendiciona bo. Danki pastor, mi ke gradisi Dios hisa mi man na laira Mi ta glorifik'e alaba i bo alab'e Señor. Yam'e danki pa tur lokual ke ta hasiendo pa mi yu na Oh Señor, Hulanda. oh Mi yu ta Señor. bayendo bon den Den su e nomber. nomber di Jesus. I Tata Dios duna mi forsa pa mi sigui ku bo, mi yu tambe sigui ku bo. Tata Dios, mi ta yama bo danki. Tur honor i gloria ser duna Oh na abo, Señor. Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Oh amen Dios bendiciona bo en mi ruman Felida cu Señor sigui papia salud den bida di bo yu awe meinta Señor papia un palabra so awe ke bo ke experiencia e poder dje palabra di Dios wak e tema djawe mas cu un tema ta un experiencia e homber ke bin serka Jesus y di Señor papia un palabra di loke bo papia ta sosode si ta fe y sin fe ta imposible agrada Dios ruman bon dia ken mas nos tin si. Si mi ta tuma di ultimo tres yamadanan y pa nos ban pa e sala wey mente. Ruman bin. Un bia ruman bon dia felis meinta. Dia felis dia felis sabat. Felis mente mi ruman. Mi kier a pidi sa sana cuida mi haci milagro pa mi. Con ta bo nomber ruman? Juan Nildo. Juan Nildo. Juan Nildo ki bisa bo Señor. Papia un milagro Dios. Abo ta Dios. Oh Dios, mi sa si awe meen si bo kere, hopi di boso si boso kere. Lo bo mira e gloria di Dios. E homber ke bai serka Hesus, wa wa fe ti wa mi sa kon kon di enfatisá e palabra aki. Fe ta nifiká no, ora Dios papia, aktua riba su palabra. Tin algun di boso kansa, el a bisa algun di boso a si bo por bai, bai bin. E di bai mustra boso mes e saserdote i lo bo ta kurá. E di ki hòmber bai Siloam lo bo bin ta mira ke mi Dios ta papia un palabra i algun di boso obviamente e tema ta bai laga rumai semia ke tima si orashon ku bo ta mira ke ti pasa. Esei Señor ta bisando bo obviamente pero algun di nos no ta kere. I mi mira kuantu Dios a hasi liber pa skucha testimonio siman pasá durante dje mensahe di kosnan maravioso ku Dios ta hasi. Awe mainta kere Dios i lo mira e gloria di Dios. Ta tuma e ultimo dos numbernan awe mainta. Ruman bon dia felis mainta. Aysel bon dia, Bon dia mi blessing. ruman. Mi ke yama danki pa orashonnan kontestá esnan ku tabata den hospital. Mi ke pidi un milager di salbashon pa Rey Sham i tur hobennan. Bon milager di salbashon. O Señor awe mainta Papia sanashon, o Dios. Nos mira hopi petishon pa sanashon. Bo sa kuantu bia Hesus bis'é hende, Bo fe a salba bo. Bo fe a hasi bo liber. Anto despues djei, sanashon ta sigui. Pasobra si bo a sanashon, bo ta muri un dia tòg. Bo a sanashon, su un dia bo ta bai for dje mundu aki. Tur ke a sana a muri ta p'esei Dios a duna bo salbashon, bo yamada pa salba bo. Ma huntu ku salbashon, den e bida aki bendishon ku bo sa nunda buta, ruman. Felis meinta. Aha, Aishel ta Sherila Cruz. Bon dia, ruman. A pidi orashon pa Dios tene mi man, Dios yuda mi. O Señor, realmente su man su orashon ta, Señor, tene mi man, tene mi man, Señor. Mi no tin tempu pa mas awe, mi ainta sigui ami dos numbernan, tres bia ocho sero un binti. Oh Dios, tene misericordia bo pueblo awe, mi ainta, Señor. Oh, this song says. Awe Señor tene misericordia di mi ta haci oracion pa tur kisas cu no por drenta. Señor mi ta laba bo awe meinta cu bo ta Dios cu ta scucha nos oracionnan o Dios. Danki pa bo yamado celestial. Danki pa aparta nos fi barica di nos mama Señor pa un tempo manera esaki. Danki o Dios pa bo uncion. Danki o Dios, ku apesar di nos debilidatnan, nos imperfekshonnan den humanidat, Bo a skohe nos den un tempu manera esaki pa ta embahadornan pa Kristu, pa papia di e poder di Dios pa salba, pa restourá. O Dios, bo a mira e multitut, o Dios, na nan telefòn, sklamando Bo, Señor. Papia un palabra so i nan sirkunstansha lo kambia. Señor bai yama e homber aki un homber di fe grandi, tende ku ta kere ku si bo papia un palabra, na algun bo papia obviamente yega Señor i nan lo wòrdu saná. O mi Dios, tin algun ku bisa obviamente bai kas dje alfarer einan mi tin papia ku bo. Duna nan fe i kurashi pa sali bin obviamente, o Dios, i risibí bo palabra. I bo palabra lo krea, bo palabra lo forma poder duna bida nobo, restaurashon. Bo palabra lo kalma tormentanan awe-mento, Dios. Lo lanta hende tumbá, posnan, saka nan for di posnan di malesa, pos di depreshon, pos di debilidat, o Dios. Bo palabra lo bo ekstendé man kalma tormenta awe-mento, Dios. Mi ta kla, nos ta kla pa obra maravioso di bo awe-mento, Señor. Pero tin un multitud no por yega, Señor. I ke bisa bo mente papia un palabra so. Nan lo skucha bo palabra atraves di radio of pagina di Facebook awe mente, Señor. Segun bo ta papia awe mente, Dios, ku nan fe por ta grandi. Ku bo palabra surti efekto marká den nan, spesialmente e multitud di enfermonan ku no por yega, Señor. Kaminda nan ta awe mente, papia un palabra so i nan lo ta restourá. Nos ta konfia i nos tin spektativa di kosnan grandi, Señor. Tur esnan ta yamando Dios segun bo rikesa den gloria. Nan a bin na bo ku fe awe mainta pasobra nan a kere bo palabra. Nan a bisa ku bo palabra no ta bolbe bèk bashí, o Dios. Nan a mi skucha ehèmpel dje hòmber di fe aki, i nan a sigui su ehèmpel i yama riba bo awe mainta, Señor. I ke bisa bo papia un palabra, Señor, i nan sirkunstansha lo kambia. N'e momento aki mi fita tur ku ta skucha, pone bo ban na bo kurason, pone man na e rodia. Si ta un yu, si ta un sirkunstansia, pone man na bo kabes unda ku ta bisa, Señor, n'e momento aki, Señor, papia. Papia un palabra so i algu lo pasa. No ta magia, kere Dios. Si bo tin fe awe, lo bo mira e gloria di Dios. Danki bo presencia awe meinta, Señor. Bo palabra ta poderoso. Bo unshon ta poderoso den lugar aki awe meinta, Señor. Ki un manifestashon poderoso bo presensia, Señor. Tata, mi ta alabá bo pa e kos ku bo ta bai hasi. Danki bo palabra no a bolbe bèk bashí awe meinta, Señor. Tin hende ku ya a risibí awe meinta su toke di Señor. O, Señor, tin un ku a su liberashon awe meinta. Ku Dios bendishoná bo awe meinta. No hasi bo kurason duru. Algun di boso ta bisa bo mainta, Bai Siloam, einan mi ta papia na bo, einan lo mi papia bista, einan lo mi papia bo sanashon, einan lo mi papia bo matrimonio restorá. Bai e kas di alfarero. Abo ku tin di bai no keda sin bin awe mainta, Señor ta bin papia na bo poderoso pa medio su palabra i den su palabra awe mainta. May God bless you. Nos ta prepara pa pasa p'e sala. Bo por sigui yama dos numero awe mainta, tres bia ocho. Sigui yama si bisa Señor awe mainta, Papia, Señor, tres bia ocho, sero un binti i tambe ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Tur kos ta kla pa nos pasa p'e sala awe mainta. Invitá bo tambe pa un evento masha speshal speshal awe nochi. Tur mayor ku tin yunan tiner, yunan hoben, un anochi mar ku Dios bin ministrá nan. Bo tin papia un palabra. Hobennan enfrentá retonan grandi awendia, difikultatnan, tentashonnan enorme. I awe lo papia ekipá bo yu. Pa resistí tentashonnan, bo ta kita tur rondónan tin droga, tin LGBT, tin tentashonnan pòrno, un kantidat di tentashon pa hubentut djawe. Pero bo ke pidi Dios papia protekshon. Awe mende tema awe nochi ta beta abou dje hubentut, di shetor pa nuebe ora e tema awe nochi, Kon lanta un hóben resistente? Resiliente kontra tur tentashon pa logra su metanan. Si bo ta un mayor, trese bo yu hóben òf mand'é bin kuné pa e mira e man di Dios hasi kosa maravioso di shetor ku nuebe ora di nochi. Nos a warda bo na e sala meinta. Señor ta kla pa papia salud, papia prosperidat. E ta kla pa reprendé spiritunan malu. E ta kla pa papia abundansia. E ta kla pa deklará salbashon i sanashon den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bo. Nos a pasa pa e sala awor. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes to Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, be my way, be my will. Oh my Lord, please lay up. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay up. My soul says yes, says, say yes. My soul says, Everybody, everybody.